Inimese DNA-s on 2 spiraali, aga geenide muundamisel tekib 3. spiraal, mis on metsaliselt. See 3. spiraal on tehislik. See kõik võib olla seotud ka kurjade vaimudega ja see ongi, mis muundab inimese, robotiseerib, allutab metsalisele ja inimene ei saa enam olla Jumala oma. See geenide muundamine pidi olema seotud ka 5G-ga. Tundub, et seda 5G tulekut ei peata enam. Ainult Jumala kohtud saavad ära hoida selle tuleku ja seetõttu on suur võimalus, et Jumala kohtud algavad. Metsalise märgi 666 võtmist paremale käele või otsaette ei anna Jumal mitte kunagi andeks ja inimene läheb põrgusse, sest on Jumalast igaveseks lahutatud. Meie keha sisaldab juba väga palju nanosakesi, mida on transportitud meisse erinevatel viisidel, näiteks lennukitelt ja toiduga. Kui inimesel areneb 3. muteerunud geenispiraal, siis ta ei ole enam inimene, ta on poolinimene ja poolrobot. Räägitud pole metsalise märgist, et kus ja millal see pannakse ja kuidas kõik sisse lülitatakse, kui kogu tehnoloogia pidi täielikult valmis olema. Kogu info selle kohta pidi olema internetist leitav ja küsimus on vaid, kas midagi on juba tehtud meiega või on see lähituleviku plaanis. Nad tegelevad sealhulgas kunstliku elu loomisega, 3D-organitega ja surematusega. Nagu teada, suure viletsuse ajal on tõesti aeg, kus surma ei ole. Metsalise märgiga inimesed otsivad surma, aga ei leia. Siin võibki olla tegu kunstliku eluga ehk robotitega. Robot ei saa surra, sest ta pole inimene. Ta töötab, sest teda juhitakse niimoodi. Nad tahavad luua kunstlikku elu, kunstlikke inimrakke, kunstlikke organeid ja nahka ja nagu pealkirjas on öeldud, tahavad luua marslasi. Aga milleks nad neid luua tahavad, on ju teada, et ufomehikesed on juba ammu inimestega katseid teinud, loonud kunstnahka inimnaha järgi. Mitte kõik, aga osad teadlased kindlasti on teinud oma avastused saatana soovituste abil. Eriti kui võtame viimase aja teaduse ja meditsiini, arstirohud ja GMO vaktsiinid, geenide muundamine. See GMO taimedel ja loomadel ongi nähtavasti see, mis nüüd on plaanis inimeste peal. Geenmuundatud inimene, mis ühendab inimese metsalisega. Küsimus on, mis asi on metsalise geen? On see tükike ollust metsalised, tekib see geen kiirguse abil. Kiirgus iseenesest ei ole positiivne ega negatiivne, aga kui teha mingi kiirgusega meile märk, nii et see meie DNA muudab, siis võib seda juba nimetada metsalise märgiks. Kuid see peab olema veel midagi palju enamat, sest see on seotud ka sellega, et inimene ei saa surra, kes saab metsalise märgi. Surematuse teemadega muidu teadlased tegelevad ammu. Metsalisele on vaja inimest, kes ei tahaks süüa ega juua, ei sigiks, aga teeks tööd peremehe heaks. See inimene ei tohiks olla haige ehk ta peaks olema inimrobot. Mis kõige peamine, inimrobot pole inimene ja ei saa meilt parandada, sest ta on masin, mis ongi aga saatana eesmärk, et inimesed hukkuks. Nähtavasti on plaan suur osa inimkonnast teha robotiteks, kes peremehe heaks töötaks, kellel poleks tundeid ega soove. Teadlik otsus võtta märk 666. See ei tähenda, et sa tead ilmtingimata seda,
mida sa vastu võtad. Sa lähed teadlikult polikliinikusse või protseduuridele. See ongi see teadlik otsus teha mingeid rumalaid toiminguid, mitte mõeldes, mis sellega võib kaasneda. Aga kas see oli vägisipanek? Ei, inimene ise läks ja kummardas pea enda märgistamiseks. See on samamoodi nagu inimestega, kes ei tea, mis patt on ja nad siiski teevad pattu ise ja teadlikult, aga teadmata, et see, mis nad teevad, on patt. Kui palju on meil täna hukutavaid valeõpetusi, mida tehakse samamoodi nagu võetakse vastu see märk 666, seda tehakse teadmatuses. Aga kes on vastutav, kui sa oled teadmatuses? Sul on ju piibel olemas, sul on Jumal, sul on palved, kes on siis selles süüdi. Kui sa oled teadmatuses ja väidad, et sa ei saa pattu teha, kui sa ei tea, et see patt on. Ei, see ei ole nii. Juuris selgitab metsalise märgi võtmist juriidilisest aspektist. Kas inimene on süüdi, kui ta võtab märgi vabatahtlikult? Kas inimene on süüdi, kui ta tegi midagi, mida oleks pidanud jätma tegemata? 2000. aastal on Vene synodis vastu võetud otsuses väljendatud nii, et mingi väline märgi võtmine ei saa mõjutada inimese vaimset olukorda, kui inimene teadlikult ei anna Jeesust ära või ei loobu temast, ning seetõttu inimesed on päris rahulikud ja ootavad, et keegi neid küsiks, kas sa loobud Kristusest. See on täiesti vale seisukoht. Jurist annab samuti sellele oma hinnangu, kas see on nii. Jurist ütleb, et juriidilisest seisukohast on selline arvamus tühine. Juriidilisest seisukohast on nii, et seaduse alla sattumiseks peab olema täidetud tingimus, et inimene on võimeline seadusest aru saama ja et ta on võimeline lugema ehk oskab lugeda ning et ta oleks psüühiliselt terve. See on kõik. Kui need tingimused on täidetud, sellisel juhul inimene on kohustatud olema kursis seadustega ja neid täitma. Ning juuris küsib iseendalt, kas seda võiks rakendada ka vaimulike seaduste kohta ning vastab, et jah. Samuti ta selgitab ka seda küsimust, kas inimene on süüdi Kristusest loobumises, kui inimest selleks on ahvardatud ehk et inimest on sunnitud loobuma Kristusest ning ütleb, et jah, kui inimene loobub isegi sunniviisiliselt usus Kristusesse, siis ta on süüdi. Samuti ta selgitab, kes on samuti süüdi juriidilises mõttes, kas ainult need, kes tegutsevad, ei, ka need, kes külmalt jätsid tegemata midagi, mida oleks vaja olnud teha, et seadust täita, on süüdi. Jumal laseb oma päikest paista heode ja kurjade peale. Mida see tähendab? See, et täna särab veel päike ja meil on hing sees ja meil pole sõda ega muud, ei tähenda, et me oleks ilmtingimata õiged Jumala ees. Laodikea kogudusele, keda peetakse lõpuaja koguduseks, on ennustatud, et Jumal sülitab nad välja nende leiguse pärast, sest nad on leiged, elavad maailma järgi, proovivad maailmale meeldida, taotlevad maailma asju. Ja Laodikea koguduse inglile kirjuta, nõnda ütleb Aamen, ustav ja tõeline tunnistaja, Jumala loodu algus, ma tean sinu tegusid, et sa pole külm ega kuum. Oh, oleksid sa külm või kuum. Aga nüüd, et sa oled leige ja mitte külm ega kuum, siis tahan ma sind välja sülitada oma suus. Sa ju ütled, ma olen rikas ja mul on vara küllalt ega ole mul midagi vaja. Ja sa ei teagi, et sa oled vilets ja armetu ja vaene ja pime ja alasti. Metsalise märk pole ainult omandi küsimus ja metsalisele kuulumise tunnus,
vaid sellel on ka teine tähendus. Triipkood otsa ees, metsalise märk otsa ees. See tähendab ka kaubaks olemist sõna otseses mõttes. Pankurite jaoks oleme me kaup, millega saab kasumit teenida. Pankade kliendiks astudes me andsime allkirja nõusolekuks isikuandmete töötlemisele. Isikuandmed ei sisalda mitte ainult nime ja selliseid asju, vaid kõike, mis on meie nimega seotud. Peamiselt on mõte siis selles, et kogutakse infot, kuidas me oma raha kasutame ja seoses sellega jagatakse meie infot ja müüakse kolmandatele osapooltele, kes teenivad meie pealt kasumit. Samuti pank analüüsib meie tegevust ja kasutab seda omakorda laenude andmisel ja muus, mille pealt pank teenib meie pealt kasu. Inimesed on ka otseses mõttes kaup. Mida kallima kodu ostad järelmaksuga, seda suuremad protsendid saab pank.